Wrecsam! Wrecsam! Mae Wrecsam ar y Croeso i mewn i'r gôl, ac ar ôl pen wythnos a hanner, chydig o dristwch yn y cae ras dy Gwener, ond Blackpool, bobl chydig bach yn hapusach, a fel fysa'r prifardd Roman Keating yn deud, I found love, don't fight it, life is a roller coaster, you've just gotta ride it. Ia, wrth gwrs, mae Helter Skelter Bala, wel, Helter Skelter Blackpool, wrth gwrs, wedi rhoi corkscrew i ni. Steve Bruce yn gwynebu i Nemesis. Ond ydyn ni'n barod ar gyfer y big one yn erbyn Charlton dydd Sadwrn nesaf, neu fydda ni'n wynebu Oblivion? Dyna'r cwestiwn mawr. Arwel, sut wyt ti'n teimlo ar ôl gêm gyfartal yn erbyn Bristol Rovers, dy Gwener, ond buddigoliaeth o 2-1 yn erbyn Blackpool heddiw, ac wrth gwrs Wycombe yn colli 4-0 i Charlton. Fydda ni chwarae dydd Sadwrn, mwy amdani nhw wedyn falle. Ia, teimlo dipyn mwy positif heddiw. O'n i ddim cweit mor positif yn y glaw dydd Gwener, oedd hwnna'n berfformiad rhwystredig iawn. A ni'n gwneud lot yn wahanol i be wnaethon ni heddiw, jyst bod ni wedi gwneud bob dim chydig bach yn well heddiw a cymryd yn cyfleon. Oedd y tywydd yn ffactor dydd Gwener, dwi'n meddwl, jyst yn diwrnod glyb, jyst teimlad bach yn edgy am y gêm, gormod o bwysau wrach, a nathon ni ddim creu lot o gyfleon, really, dydd Gwener. Ond heddiw dipyn gwell nôl i'r hen sort of form oedd ni wedi bod pan oedd hi'n curo Wycombe a Stockport, dwi'n meddwl, jyst yn gwneud y pethau syml yn dda iawn, cymryd y cyfleon, a llwyr heddi 3 phwynt heddiw, a mae'n gwneud yr 2 gem ola'n hymdengar ar gyfer diwedd tymor. Ydy, mae werth deud fod o wedi bod yn penwythnos pasg diddorol iawn i Phil Parkinson ar y tren, ar y ffordd yn ôl dy Gwener. Oedd yna sawl un eisiau i groeshoelio fo, ond mae e wedi atgyfodi yn erbyn heddiw, a gobeithio'n Wrecsam wedi atgyfodi hefyd. Wyt ti'n hapus dy fyd, Ifor? Hapus iawn. Dwi'n meddwl bod yna open mic night yn Blackpool yn colli rhywun hynna. Ie, hapus iawn. Dwi'n meddwl, ar ôl game Wigan, o'n i yn dwi'n pissed off ydy'r gair, dwi'n meddwl, sori. Ond a oedd i fawr gwell yn ebyn Bristol dydd Sadwrn, dwi'n meddwl oedd ni dda iawn am ryw 10 munud. Falle oedd un fath oedd yn ebyn Caergrawnt, a ti'n meddwl, reit, da ni'n mynd i gyrra hein yn hawdd, a wedyn colli momentum, camgymeriadau, a ddim ddigon ar y droed flaen. Wedyn, bwnsio nôl, heddiw'n gret, dwi'n meddwl, dwi bod yn trio meddwl at pa dymor mae hyn yn ymdebygu. Ond mae'n debyg i 77, lle nathon ni foddi yn ymwyl y lan, ddim cweit, ydy'n debyg i llynedd, ddim really. Rwan dwi'n dechrau meddwl bod o fel 2003, pan nathon ni golli ar y dydd Gwener y Groglith yn ebyn Halifax mewn perfformiad siomedig, a wedyn dod nôl ar y dydd Llun yn ebyn Notts County. Oedd yn greit heddiw, dwi'n meddwl. Oedd y pobl fel Scar wedi dod i mewn i tîm chwarae'n grêt. Matty James, dwi'n gwybod achos o'n i'n gwylio fo'r teledu, oedd hi'n teimlo bod o'n gyrru'r tîm ymlaen, fel dwi'n wedi gweld o'n neud o blaen. Dwi'n gwybod falle mae fo oedd yr handbrake, oedd Parkinson yn sôn amdano fo, ond oedd hi'n gweld o'n tynnu strings mwy na dwi wedi sylwi arno fo'n gwneud o blaen. A fel Arwel yn dweud, ti'n creu digon a cymryd y cyfleon, a cael yn heiddiant. Oedd hi'n edrych yn awyrgylch gret yna, a mae rhaid bod y newyddion o Wycombe dod drwodd hefyd. Diwrnod perffaith, deud y gwir. Mae rhaid deud oedd Rob McElhenney yn y dorf, ac oedd wedi dewis gêm dda, achos oedd yr awyrgylch yn wych yn doedd. A fel ti dweud, oedd Phil Parkinson wedi dweud fod eisiau'r tîm chwarae hefo'r handbrake i ffwrdd. Felly mae o'n cael y bai yna, fel y weithiau mae o'n dibynnu ar y chwaraewyr. A hefyd,
Mae gennym ni record wael iawn yn erbyn y y pedwar tîm gwylod yn yr adran. Does o'n ni wedi colli pwyntiau yn erbyn Caergrawnt, yn erbyn Bristol Rovers a'r rhain. A di wneud yn well yn erbyn y tîmau gorau. A dwi'n meddwl oedd heddiw, oedd Blackpool angen ennill hefyd yn doeddan. Felly, da ni chwarae well yn erbyn tîmau sy'n dod at ni. A dyna un o'r rhesymau. Dwi'n meddwl fydda ni'n cael gormod o broblemau os fysa ni'n mynd i fyny, achos da ni di eddol o chwarae well yn erbyn y tîmau gwell. Ond, ia, dwi'n cytuno, Dan Sca, heb chwarae lawer drwy'r tymor oedd wedi dod i fewn, chwarae'n arbennig o dda heddiw, ennill bob peth efo'i pen, ac yn pasio'n lot gwell na nes i weld o'r blaen. Matty James wrth gwrs sgorio ddo ar y dydd Gwener, felly mae wedi bod yn bwysig iawn i ni yn yr wythnos y diwethaf yma, ond yn gwthio'r tîm ymlaen. Ond i fi, y ddau chwaraewr mwy amlwg oedd James McLean, so wedi gallu sgorio hat-trick, a wedi cael cyfleoedd da iawn, ond Ollie Rathbone eto'n sgorio, ond jyst yn gweithio drwy'r amser, cipio'r bêl, ond hefyd mae o'n gallu curo i ddyn, ydy mae'n gallu creu lle i hun, a wedyn lle i bobl eraill. Felly, rhywun arall di tynnu dy sylw di, Arwel? Fel ti dweud, sicr Rathbone a McLean, a'r George Dobson o'n OK. Nath o'n neud i job yn dda, nath o'n cael dechrau bach yn simsan, ond Rathbone sefyll allan, just Mae wastad yn gweithio'n galed, ond gath o impact ar y gêm heddiw, ni'n teimlo bod o'n neud penderfyniadau da efo'r bêl. So di gallu bod yn fwy cyfforddus, fel ti'n dweud, nath McLean fethu bach o sitter yn do. Felly, mae'n syni rwy'n faint o chwaraewyr yma sy'n chwaraewyr newydd yn de. Da ni bron cyrraedd diwedd y tymor a bys ni ddim yn nabod tîm nath orffen tymor dwytha. Ti'n sôn am Brunt, Sca, Longman, Smith, Rodriguez. Maen nhw'n chwaraewyr sydd dod yn y newydd y tymor yma. Dobson, Rathbone, Matty James. Bron yr un, Matty James, Mae bron yr 11 yn chwaraewyr newydd sydd yn profiad paci ar perchnogion a bod nhw wedi buddsoddi yn dda, sy'n ni'n dweud. Ydy, a mae werth nodi ar ddechrau'r tymor, Dobson oedd yr unig un oedd yn y tîm. So, dyn gafon ni ddechrau da iawn efo 10 chwaraewr o'r tymor cynt. A canran uchel o'n nhw wedi chwarae yn y gyngor genedlaethol. Felly mae o wedi dod â lot o'r chwaraewyr drwad yn raddol, ond mae o'n ddiddorol bod y tîm erbyn diwedd y tymor yn wahanol iawn i'r tîm ar y dechrau. A wrth gwrs, lot o sôn di bod am Paul Mullin a Ollie Palmer yn rhai o'r rhai sydd wedi symud. Ond ydy, mae o'n ddiddorol iawn ac yn neud i ti fel am tymor nesaf, falle sa 5 neu 6 wyneb newydd falle yn dod i fewn ac yn newid y tîm eto, yn bysa, os oedd eisiau cryfhau. Wyt ti'n teimlo'n hyderus wrth edrych ymlaen am y 2 gêm ola yma, Ifor? Ydw weddol, o'n i jyst eisiau gofyn na beth chi fel o J-Rod yn arbennig, dwi'n meddwl, na'i gêm ora fo. Oedd prawn ma? Oedd o'n edrych yn fwy hyderus, yn fwy penderfynol. Oedd. A dwi'n meddwl, gath o assist a'ch taclus, oedd yn gwneud digon. Dwi'n meddwl wedi chwarae am ryw awr, ond dwi'n meddwl, mae wedi cael amser calad gyn lot o fans, dwi'n meddwl bod o'n heiddi bach o glod heddiw. Yndi, dwi'n meddwl i ddechrau, yn ystadegol, ers mis Ionawr, da ni'n wedi cael dipyn mwy na 2 pwynt y gêm, sydd ydy'r beth i angen i fynd i fyny. Felly, a mae o wedi bod yn rhan o'r tîm yna, ond gafodd y gêm daclus iawn heddiw, dwi'n meddwl, oedd o'n cyd chwarae yn doedd, oedd o'n lincio'r chwarae, oedd o'n cael ei droed i fewn bob rhywun a hyn, bron iddo fo sgorio, gafodd o gyfle da, a defnyddio draed y dda i roed y cyfle i hun, ac oedd yr assist yn neis iawn, achos oedd o just y dwtch perffaith i Rathbone yn doedd i gael y gol. Felly, mae rhaid i ni gamol, a falle unwaith eto, mae rhaid i ti dweud, falle fod Parky yn gwybod beth mae'n neud mwy na mae rhai o'r cefnogwyr yn feddwl. So lot o bobl eisiau gweld
Rodriguez yn colli le, ond mae rai fi ddeud, o'n i'n mynd yn ôl ar y bws, ar y tren os Wener, ac o'na lot o'r cefnogwyr yn deud fysa nhw'n licio gweld Parky yn mynd os oedden ni'n cael dyrchafiad neu os oedden ni ddim yn cael dyrchafiad. Felly mae'n syndod o feddwl, mae yna bosibilrwydd o gael tri dyrchafiad yn olynol a neb erioed wedi wneud hynny, ond mae o dal yn gwahanu treifladau. Dwi eisiau enw a cyfeiriadau bobl yma, gan nhw visit bach gyda i. Ia, falle na i sôn wrth y ti wedyn. Ia, felly mae rhaid ni fod yn hapus iawn. Dwi'n meddwl, fel o'n i'n deud, mae wedi bod yn roller coaster yn dydi. Oedden ni ar y blaen bythefnos yn ôl, wedyn ar ôl gêm gyfartal yn Wigan, oedd yn siomedig am ni heb greu cyfleon, wedyn gêm siomedig iawn yn erbyn Bristol Rovers oedd wedi colli 6 gêm yn olynol, ond heddiw yn curo tîm oedd wedi ennill 6 o'r 8 gêm ola ac ar rediad da iawn. A ennill yn gwbl heiddiannol i fod yn onest, yn creu, fel o'n i'n deud, gafodd James O'Clean beniad hefyd, so wedi gallu cael hat-trick a o lot o bobl eraill wedi cael dipyn o gyfleon. Felly, hapus hefo tîm y dynion. Mae'n wythnos fawr wrth gwrs i'r clwb. Mae gennym ni gêm yn erbyn Charlton dy Sadwrn, a wedyn ar ddydd Sul mae tîm y merched yn chwarae yn ffeinal Cwpl Cymru yn Casnewydd yn erbyn yr hen elyn Caerdydd. Mae nhw wedi bod chydig o dîm bogi, ond da ni wedi curo nhw ddwywaith yn ddiweddar. Be ti'n feddwl am yn cyfleon ni, fod ni wedi dod yn bedwerydd yn y gynradd, yn y gyngrair ar ôl colli i TNS dy Sul diwetha. Be ti'n fel arfel? Ie, yn anffodus mae Caerdydd yn dod yn ôl i ryw fath o ffom reit ar ddiwedd y tymor. Gythyn nhw rhyw blwc yn y canol lle oedd nhw'n colli a Wrecsam yn eu curo nhw ddwywaith. A ia, dwi'n meddwl bod nhw'n dod yn ôl i orffen y tymor reit gris. So fydd hi'n dalcan caled iawn, ond dwi'n meddwl bod y gorffen yn bedwerydd neu yn mynd i roi hwb bach ychwanegol i drio ennill y gwpa yma. Dwi'n meddwl, os gen nhw ddim byd i golli'n amlwg ar bapur, mae'n dymor salach na llynedd. Dwi'n nhw'n gorffen yn drydydd llynedd yn bedwerydd eleni. Ond dwi'n meddwl ar y cyfan, oherwydd y canlyniadau ac i'r Abertawe ac i'r Caerdydd, mae wedi bod yn dymor gwell. Dwi'n meddwl mae nhw angen gwneud mwy o arwyddion, dwi'n meddwl, tymor nesaf. So ni yn dod o 2 neu 2 i mewn i gryfhau, os dyn nhw eisiau mynd am y 2 uchan yna. A dy Sul, dim byd i golli. Bydd yn ddiorol gweld pwy sy'n dechrau, dweud y gwir. Dwi'n cymryd neith Abi Deda'n dechrau. Dwi ddim yn gweld Rosie Hughes yn dechrau. Ydy'n dechrau rhywun fatha efo Sicli yn y llinell flaen. Mae hi wedi cael tymor reit da. Mae yna cwpl o ddewisiadau i wneud fan yn ffrant. Felly, ie, edrych ymlaen, rili. Sy'n gallu bod yn wythnos mawr iawn i'r clwb. Ond, ie, gan i weld, amser a ddengys. Oes, ag fel o'n i'n deud, o Rob McElhenney yn y gêm yn Blackpool ac yn y Caer As ar y Gwenedd Grogleth, RyanReynolds yr wythnos cynt. Asa ti'n synnu gweld nhw'n dod i lawr ar gyfer y gêm Charlton a gêm y merched, yn dibynnu os oedden nhw'n rhydd, wrth gwrs, maen nhw'n bobl brysur iawn, ond mae yn argoeli i fod yn benwythnos cyffrous iawn beth bynnag, a felly mae'r gêm dy Sadwrn o'n blaenau ni, gêm yn erbyn Charlton Athletic, lle oedden ni'n anlwcus iawn i beidio curo, y gyrharach yn y tymor, yn y Valley, gôl munud ola a fo kick-off am heist, lle oedd y cochion De Cymru yna yn ei niferoedd. Ond falle, os yn nhw heb gael y pwynt yna, falle bod nhw ddim di teimlo fod nhw'n gallu cael dyrchafiad uniongyrchol a di chwarae mor dda yn erbyn Wycombe heddiw, so pwy a wyr. Ond wedi curo Wycombe 4 gôl i ddim, sydd yn gret i Wrecsam oherwydd Wycombe, ond wrth gwrs, da ni'n gorau chwarae nhw dy Sadwrn, a maen nhw dal hefo cyfle o gael dyrchafiad uniongyrchol hefyd, mewn 4 pwynt tu ôl i ni, efo 2 gêm i fynd. Sut wyt ti'n teimlo am y gêm i fawr?
Weddol o deres, dwi'n gweld cwpl o gemau Charlton sydd wedi bod ar y teledu. Does na'm byd special yna. Maen nhw'n dim da, ond maen nhw ar yr un lefel a Stockport a Huddersfield. Ti'n gwybod, y tîm uwch na. So ni'n dweud bod ni eisiau bod rhaid i fod hofn nhw. Dwi'n meddwl mae yna rhywfaint o fantais bod Wickham yn chwarae am hanner dydd, a ni'n chwarae am 5. Oedden ni'n gwybod yn union. Os di Wickham gêm anodd iawn, a wedyn os dyn nhw'n gollwng pwyntiau, falle fydd pwynt yn ddigon. Mae rhaid i Charlton dod am fuddigoliaeth sy'n eto'n helpu ni i raddau, dwi'n meddwl. Felly ni chwarae dros nhw neu drwyddyn nhw. Dwi'n hyderus. Dwi'n meddwl mae heddiw mynd i wneud byd o les i ni o ran hyder. Dwi'n meddwl oedd y pwysau, oedd ti'n teimlo'r pwysau'n crancio fyny yn wedig dy Gwener. A O'Connell cicio'r bel allan, syth allan achos bod y dorf ar ei gefn o, rhywbeth fel yna. Ond dwi'n meddwl erbyn disadwn fydd pawb, eyes on the prize fydd hi. A dwi'n meddwl hyderus a fydd hi, allan ni fynd i Lincoln am Barty, dwi'n meddwl. Dwi wedi ddeud ar hwn. Okay. Wel, ie. Fydd o ddiddorol, mae o'n mynd i ddibynnu lot ar y canlyniad y gêm Wickham. Os di Wickham ddim yn ennill, mi fedrith Wrecsam gael dyrchafiad ar rhawn disadwn yma dran. Ond falle beth sy'n bwysicach ydy, os di Wickham ddim yn ennill, mae hynny'n golygu hefyd fod gêm gyfartal yn ganlyniad eitha da i Wrecsam, sydd yn rhoi chydig bach mwy o bwysau ar Charlton, achos mae rhaid i nhw'n curo ni beth bynnag yn does, os maen nhw 4 pwynt tu ôl i ni. Felly, yn draddodiadol, da ni chwarae'n well yn erbyn tîmau sy'n dod i ymosod, ond mae Charlton yn chwarae'n dda. Sut wyt ti'n teimlo? Sori, o'n i jyst yn mynd chwarae teg ddyn nhw heddiw, mae'n andros o ganlyniad curo Wickham 4 i 0. Ydy. So, mae o'n... ydy, mae'n dangos fod nhw'n dîm i'w ofni, achos mae nhw sy'n chwarae dda. Ar ôl wyt ti'n teimlo, ti'n disgwyl unrhyw newidiadau i'r tîm? Na, dim y gwbl. Ond cwpl o chwaraewyr bynedig yn crampio fyny, Matty James, Ali Rathbone, ond dwi'n meddwl fydden nhw'n holliach erbyn Sadwn. Dwi'n mynd rhaid gweld unrhyw newidiadau. Dwi'n cymryd fydd O'Connell ddim yn ôl cyn diwedd y tymor rwan, sy'n cadw sgar i fewn, really, jyst i gadw cysondeb. Dwi'n yn gwybod beth di hanes anaf o'n O'Connell. Ond, ia, mae jyst mor agos yn dydi. Dwi'n meddwl bod 2 gêm Wrecsam dim haws na 2 gêm Wickham. Bydd Stockport erbyn diwedd gêm olaf y tymor mwy atebygol yn saff o'i lle yn y gemau gyfle a ddim wir yn gallu cyrraedd, fy nhw ddim yn gallu cyrraedd yr lle fydd automatic, felly wrach bydd i chwarae dros nhw iddyn nhw, really. A mae Orient, dim ond y gêm Wickham yn ebyn Orient na fydd dwi'n falch bod nhw wedi ennill heddiw, achos maen nhw wir yn brwydro am eu lle yn y safle ail gyfle yna, nhw ar Reading, felly fydd honno yn gêm tyff iawn i Wickham, dim ond dydd Sadwn. A'r un mor galed i ni, fydd Charlton efo llygad ar yr ail lle automatic neu fe fyny hefyd. A ia, yr unig tîm dwi'n watcho lenni yn ei cael nhw hunain ar Wrecsam ddim yn edrych Charlton, a fel ti'n deud, oedd nhw ddim yn special, ond maen nhw'n un o'r tîm yna sydd yn gry ac yn gwybod sydd wedi gael gêm allan ac yn, fydd hi'n agos iawn, fydd hi'n cage iawn, dwi'n meddwl, bach fwy fel Bristol Rovers sydd eitha. Ydy, fel ti'n deud, mae Leyton Orient yn 6 a mae Reading yn 7 efo'r un faint o bwyntiau, felly mae'n gêm fawr iddyn nhw yn erbyn Wickham, felly mae'n siŵr wneith y canlyniad yna siapio rhywfaint ar y gêm. Oedd Owen O'Connell ar y fainc heddiw, felly oedd Parky'n deud fod ei sgan o'n glir, ond bod o'n teimlo fod o'n mynd i aros efo sgar. Felly dwi'n gweld o'n newid y tîm ar ôl heddiw, oedd sgar yn edrych yn dda yn doedd. Mae werth deud, oedd Ryan Barnett di chwarae yn lle James McLean ar ddydd Gwener, oedd Elliot Lee di dod i fewn yn lle George Dobson. Felly oedd o wedi wneud rhywfaint o newidiadau i gadw'r tîm chydig bach yn fwy ffres, ond dwi'n cytuno, dwi'n meddwl fydd o'n newid y tîm na ddechrau heddiw. Mae Parky'n dieddol o
Un peth da, dwi ddim hefo ffefrynnau. Os di tîm o chwan yn da, mae'n deddol ar y ffefryn yn dydy. Felly mae'n bosib iawn fydd O'Connell ar y fainc, ond dwi'm yn gweld o'n newid. Ac wrth gwrs, Oedd ban y trwy siomedig dy Gwener, o'n i'n meddwl. Fo oedd ar fai am y gornel na. Lle dos y gol. Debyg iawn i'r gêm. Oedd i Carlton erbyn Bristol Rovers, fodd ar fai yn fanna hefyd. Mae yna rhyw wendid yn ei gêm o, dwi'n meddwl. Dwi'n gweld peryg creu sefyllfaoedd. Dwi'n gweld pa cyn rhoi o'n ôl tymor yma rwan. Na, gafodd o gêm siomedig ar dy Gwener yn do, a gafodd James Clean gêm dda heddiw, felly mae penderfyniad yna di wneud. A Dobson hefyd di chwarae'n dda heddiw, a Elliot Lee ddim di cael gêm, ddim wedi cael gêm wael, ond oedd o ddim wedi gwneud digon i fyny le yn y tîm nag oedd. A wedyn, ac yn enwedig, mae Charlton yn mynd i ddod i ymosod yn dydy, felly ti'n mynd i ddechrau hefo Dobson a McLean yn dweud, a wedyn mae gen ti Elliot Lee, Barnett, Stephen Fletcher a bobl fel ar y fainc. Felly, dwi'n siŵr os ddylwn i ofyn, ond pa fath o ganlyniad ydych chi'n disgwyl ar ddydd Sadwrn? Wel, ti di boi statsal. Ti'n sôn am y 2 pwynt y gêm yma yn aml iawn, a da ni wedi cael cwpl o gemau cyfartal siomedig iawn, ond pan ti'n cymplysu nhw hefo y gemau wrth i ochr nhw, ti'n cael 4 pwynt, really. Ti'n cael 2 pwynt y gêm. Gêm gyfartal Caergrawnt, buddugoliaeth Exeter City, gêm gyfartal Wigan, buddugoliaeth Burton, gêm gyfartal Bristol Rovers, 3 pwynt ar y Blackpool. So, Nes ti anghofio gêm gyfartal erbyn Wigan yn fan y dod? Wigan, gêm gyfartal Wigan, a wedyn, os ti'n rhoi hwnna efo Burton, ti'n cael 4 pwynt. A wedyn, dwi'n meddwl na 4 pwynt gawn ni o'r 2 gêm sydd yn weddill, a dwi'n meddwl fod nhw'n i ddibynnu bod Wycombe ddim yn cael 6, a dwi ddim yn meddwl geith nhw 6 chwaith. Dwi'n meddwl na 4 gawn nhw hefyd. A dwi'n meddwl fydd yn 3 pwynt ni'n dod yn erbyn Charlton. Dwi'n meddwl nhw'n i giro Charlton adre. Ond dwi'n meddwl, fel oedd Wayne Phillips yn deud, fydd rhaid ni aros nes yn gêm ola'r tymor yn erbyn Lincoln i gweld os ydyn nhw'n fynd i fyny yn automatic. So dwi'n mynd i ddeud 1-0 dydd Sadwrn. Iawn. Efo'r ti di crybwyll y barod, falle fod ti'n meddwl fydd ein taith ni i Lincoln yn Barty, sydd yn awgrymu falle fod ni wedi cael dyrchafiad yn barod. Felly, beth ti'n disgwyl ar ddydd Sadwrn felly? Dwi'n meddwl na ni'n well na fydd Wycombe yn wneud. So os di Wycombe cael gêm gyfartal na ni ennill, os di Wycombe colli na ni gael bosib gêm gyfartal. Ond efo'r dorf, dwi'n meddwl ar ôl perfformiad heddiw, fydd pawb yn hyped, fydd na ddim, mae J-Rod yn hyn, mae Parky yn hyn, fydd pawb yn tynnu yn yr un cyfeiriad os oes yma. Da ni'n mynd i ennill 1-0, 2-0 falle. Mae gen ni bobl hyderus. Ti di dal fi ar yr amser iawn. Ydw, amser y mis mae'n rhaid. Felly, nes di grybwyll ystadegau arwel, so just cwpl o rei diddorol cyn i ni orffen. Yn gynta, dydy Wrecsam ddim wedi ildio gol ar ddydd Sadwrn ers dydd Sadwrn cynta ym mis Chwefror. Felly mae o bron i 3 mis ers i ni ildio gol ar ddydd Sadwrn, ac wrth gwrs, da ni'n chwarae Charlton ar ddydd Sadwrn. Hefyd, ystadegyn nath efo'r grybwyll adeg oedden ni sôn am cwpan Fertw, nath ddim mynd gweith y ffordd oedden ni'n gobeithio, ond ym mhob blwyddyn mae yna bab newydd wedi bod ers dros hanner canmlynedd. Mae Wrecsam wedi ennill tlws. Fel arfer, mewn ffeinal, ond maen nhw wedi ennill tlws. Felly, Efor, wyt ti'n teimlo fod hwn yn arwydd da, neu mae yna ffordd o ddehonglio wahanol hefyd yn does? Wel, ydy mae'n arwydd da, wrth gwrs bod yn arwydd da. Mae pawb yn licio omen, a mae hwn yn omen. Dwi'n meddwl bod yna rhyw
rhywbeth goriwch naturiol yn helpu ni tymor yma. Falle mae Rob a Ryan di yna, dwi'n gwybod. No. Yndi, oedd nhw'n deud fod Spurs wastad yn ennill y gwpan am flwyddyn efo un yn efo, do, ond ddim di cadw hwnna i fynd yn ddiweddar yn anffodus. Felly, ie, dwi'n am unwaith, yn dibynnu ar y gêm Wickham wrth gwrs, falle fod gêm gyfartal ddim yn ganlyniad gwael ar Ddydd os di Wickham yn cael gêm gyfartal, os da ni'n cael yr un peth, mae gennym ni yn ffawd yn dwylo'n hynny. Ond fatha chi, dwi'n meddwl, mae rhaid i Charlton ddod i ennill, a falle fydd Wrecsam yn gallu manteisio ar hynny. Felly, dwi hefyd yn rhagweld 2 gôl i ddim i Wrecsam, ac deithio'n wir, fod ni'n gweld y Bale yn mynd i fewn i'r gôl.